Aswk joto kok bahai khorang twi salai di. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IWFT long live! To tini ro mai sinai phainai rokno swkang waini khapang khakchangma yaphaio. Arkhe tini o chwng rogo chwng joining chwng wnglaiha. Mai hinkhe chwng dirgo bosoro chwng swkang phano IPFT tong wngwi phaio. Are hinkhe chwng bo ADC election khe chwng joto Tripura mwsongye aro no chwng joto vote election rilaiha. Bini payment paiye tao uktiha chwng chini swkangni tongmo jagao chwng tongni hinye tini chwng joining joto chwng chini parani 75 poribar voter khe 170, 95, 195. Aswk jona tini o chwng IPFT o chwng yapri seni hinye tini chwng joto yachakwi lalaiha. Kangrai ADC village ni. Khe nini mung khe? Ani mung khe Bilendra Reang. Ang khe INPT ni vice chairman. Acha, bwskango tei IPFT ni hoi tei phano Delhi obhijan hinye yapri seni hinlai tongo, je bwskango thanai. Nani panchayat hoi tei le norok bo je tini joining rimani bisingo le nang khna. Bekhe bekhe uansuk lai tongo. Bo Delhi obhijan no twiya nang. Delhi obhijan mane? Bwskango je Delhi thanai IPFT ni party ni hoi tei o. Chwng phano ma thangnai, joto sub division ni decision hoite o chwngno pho jani khe chwng phano aro no chini Kangrai ni borok phano Delhi obhijan no pho chwng phano join khe chwng phano movement ma khe.